Cek. Tes. Cek, cek. Tes. Horas, Amanginang, lansia kami yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus dan semua undangan yang hadir. Puji Tuhan, hari ini kita akan merayakan ibadah Advent Natal Lansia. Kita akan menyambut prosesi dari pembawa lilin, salib dan Alkitab, para agenda dan petugas yang akan melayani di ibadah ini. Kami harap semua kita sudah dalam suasana tenang. Kita sambut prosesi dengan iringan musik. Hadirin dipersilahkan untuk berdiri.
Hadirin dipersilakan duduk kembali dan semua HP mohon di silent. Horas madhita saluhutna damang dainang. Apen Natal Lansia HKBP Bogor. Tema Natal PGI dan KW 2022, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Namar lapatan doi dang hasundatan huasoni portibi Herodes Sibolis holong ni rohani debata tuhita jolma. Subtema lampatardo holong ni debata tulan siai. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 680 sada ayat 2 dohot ayat 3. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amin. Patugi jang matohang muna hamu ale aka harbangan. Patugi jang mahamu ale aka pitu sian narobi. Asa bongot rajani hamuliaoni. Ise ulaning rajani hamuliaoni. Ima Jahoba nagogo jala ulu balang. Jahoba ulu balang ni hamusuon. Patugijang matohang muna hamu ale akaharbangan. Jala patugijang mahamu ale akapitu sian narobi. Asa bongot rajani hamuliaoni. Ise ulaning ibana rajani hamuliaoni. Ima Jahoba Sebaot ibana do rajani hamuliaoni. Haleluya. Marta ngiang mahita. Ale amanami nadi banua gijang. Namandok mauliate do hami tuho. Ala di pabotohon ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalaho salpu sogot langit dohot tano alai nahot do anggohatam rodi saleleng-leleng na akup nii ikon patardo sogot saluhut jolma di joloni habangsa paruhumanmi saya si maroham dihami
Pahot marohanami marhapor seaon dihatam marhite-hite tondi parbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangyang. Asa marlas niroha hami paimai mahonho. Jala asa dapot hami hanguluan nasora sudah. Amin. Selamat Aven Natal ma dihita sude ruas ni huriatta. Lumobi ma tuhamu sude lansia ni huriatta. Mangihuton kalender parhuriaon manang kalender gerejani. Sai namarulahulak do perayaan Natali ganup tahun di bulan Desember. Alai yang goholong ni Tuhan Jehovah tuhita jolma dang masohot, dang marsikat soring haroroni holong nang panguhuman. Yang goholong ni tuhata tu portibion sai natorus doi, dang masadi tuhita jolma halo moani. Di patol hasuru-suruani do tonani debata sian Banua Gijang tu akka parmahan na di Padang Efrata. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Dame ma ditanoon dia kajolma halomoani. Dame dohot haluaon, damai dan keselamatan akan selamanya menaungi manusia kesukaan Allah Bapa. Didopakon de batama bohina tuhita, jala di pasarhon madamena tu tondita. Tapuji Tuhan. Allah dipatau panggonggomon ni bangso dohot negara manguluhon hita survei maluasian kopi. Di uluhon panggonggomi ni negara dohita laho mandapoton situasi nadumenggan nama korhon tuhababakit ni pertumbuhan ekonomi dohot paulihon kondisi sosial politik nalam tu di posna. Pos marohata mangadopi tahun 2020 naro. Tatanyakon ma asa manggogo panggonggomi pajong jokon uhum dohot hati goran. Laos menjaga keamanan di situasi naso tertagam unde pretebo. Adong do kepastian na permanen ima holong ni Tuhani maradopon hita jolma. Atong tahanguluhon masuk tema nih Natal tak namandok lampatardo holong ni Tuhani tuhita jolma halo muani.
Natal. Ima panagamion di haroro ni Tuhan manopot hajol maon. Saitong maimay madorohatay di Jesus ay iba na do haluaon ni akka na tinubus na. Natal, ima hari jadi hari hasa sorak ni Tuhani gabe jolma. Natal, marlapatat doi hatuaon. Natal, imalas di roha ala nang rosi palua. Tuat doi bana sian banua gijang gabe jolma. Jala mangolu. Solider do tahajol mauta. Boi do dohonon hasa sorak ni Tuhan Yesus. Di bara dipinahan di Bethlehem adalah peristiwa sekuler dalam arti firman yang menjadi daging. Natal dang terbatasi itu peristiwa sejarah dalam arti kronologis. Alaina marlapatan doi kehadiran kairos na berkesinambungan yang adalah alfa dan omega. Natoktong mangulu jala na makasiholi haluaon na pinatupan ni debata. Marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Atong hica jalalas marohat tamangedehon bukwede nomor 44 ayat 1 dohot ayat 2 hamuna na porsiai saitomu Tuhan Yesusi. Portibi na ideal, ima portibi na mabain sonang suharibo-ribuan sudena tinopanay, lumobi ma hita jolma. Di top pado jolma, tumiru rupana, tudos tu pangalahona. Hadirion ni jolmai, tumiru rupana, jala tudos tu pangalahona, na ima Tuhan Jehovah, si panopay. Dohonon ma, manusia ciptaan itu ima manusia yang memiliki kodrat ilahi, di mana dalam segala hal yang dilakukan, baik yang kelihatan maupun yang tidak kelihatan, adalah sesuai dengan pikiran, perasaan, dan kehendak Bapa di surga. Pikiran, perasaan, dan kehendak Allah Bapa diserupakan kepada manusia yang dijadikannya. Dimulai sempurna do kualitas pikiran, perasaan, do lomoni rohani debata,
adorang somer dosa. Pikiran, perasaan, dot lomo ni rohai, tudos jala sesuai standar ni debata. Behama panopana, songo dia mahagiot ni debata, tunatino panai, tabege majo di pajojor akalan sia ni huriat tahun. Sada Musa sada ayat sada 2 dohot ayat 3. Dimula ni mulana ditopa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi mangareap-reak matod di debata di atas aka aek. Dungi makuling ma debata ninna jadi mahona tiur jadi ma tutu. Sada Musa sada ayat 24. Dungi makuling Musa ma debata. Di batu buat tanoi ma hosa aka namangolu mebuan masama. Aka dorbia do gulok-gulok do binatang masih buan masama. Gabe majadi ma songoni. Sada Musa sada ayat 25. Dungi dipauli debatama aka binatang na ditanoon masih buan macamma. Dohot aka dorbia masih buan macamna. Dohot gulok-gulok ni tanoon masih buan macamna. Jadi nunga denggan di ida debata. Dungi makuling ma debata. Tole ma kita to pamajol ma tumiru rupata. Tudus tu pangalahota asa dirajai deke akan adi laut. Do pidong akan namartonga-tonga langit. Dohot akadurbea rodi sadok tanoon. Nang sudi gulok-gulok namadjirir di atas tanoon. Sada Musa sada ayat 27. Jadi di topa debata madolmai tumiru rupana. Rupana itiruyator debata lahu manoppa ibana. Dawa doh boru-boru nasida di topa. Sada Musa sada ayat 20. Dungi di pasu-pasu debata nasida. Ninna debatama tu nasida marpinopari mamu asa sopar hamu jala goyamu sadok tanoon jala patuduk kamu jala rajahamu dekte akan di laut doho pidong akan namartonga-tonga langit rodi sude binatang akan namajirir di atas tanoon. Sada Musa sada ayat 20 sia. Dungi ninna debatama. Botimai nunga hulehon tuhamu nasa suasana. Namar parbuehon puli kisadok tanoon. Rodi sudih hau namar parbueh siswano. Baik panganon muna mai. Si padang
tangya kodo asa saut lomoni rohani debata di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Nunga terjadi adorang somadabu jolma itu dosa. Ala dosa magoma keilahian, magoma habadiaoni sian jolma. Ay manibil do hagiot ni rohani jolmai sian lomo ni rohani debata. Molotai hutto do lomo ni rohani debata dapat mahaluaon diberkati mahita. Alai molomangi hutton lomo ni rohani perdagingotta manang hagiot portibion ro mahamagoan manang kutuk ala ni dosa. Dikutuk debatama tanoi. Tai hutur do tado ni Tuhani, tai hutur do tona ni Tuhani, maringan do patik ni Tuhani di roha do pikirata, tai huton jala taulahon do lomo ni rohani di bata amai, standar pikiran, perasaan do lomo ni rohani Tuhani, imamian di rohani manusiai. Alai mangula do sibolisi jalamar bisuk mangela pikiran dohot hagiot ni roha ay di halomohon sibolisi do asasa horong manusiai dohot portibion. Ala ni dosa kualitas rupa dohot pangalaho daksa rupa jaladang tu dosbe tu standar rupa dohot pangalaho ni dibata. Dung madabu jolmai tu dosa di padao madirina sian bohi ni debata, mabiar mamida debata, jala diuhumi sian firdaus. Manusia itu kehilangan kemuliaan Allah dan firdaus tertutup bagi pendosa. Sada Musa 2 ayat 10. Dungi dipatihi debata majolmai nin nama. Jadi do panganom musian nasa hau di bagasan por lakon. Sada Musa 2 ayat 17. Alai anggosian hau parbinoto ani na denggan doh naroa dang jadi panganonmu. Ai sadari di pangan hosiani sai mate doho. Sara Musa tolu Sara alai urut do no bisu sian nasa namang gulmit di ladang akka nandi lihoni debata Jehova jadi dokma madok boru-borui atehe tongor do di dok debata na sejari panganom muna sia salut hau na di porlakon. Sada Musa tolu ayat 2. Dungi ninna boru-boru ima madok uloki. Jadi do panganon nami sian hau akan di porlakon. Sada Musa tolu ayat tolu. Alai anggosian hau na di parsitongaan ni porlaki i didok debata do. Unang pangan hamu siani, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Sada Musa tolu ayat 6. Dungi sai di panok noti boru-boru ma parbueni kawi di bahen denggana panganon. Jala pia matana marmija. Jala tau manungul roha tu hapestaran kawi. Jadi diputi konsian perbuenai jala dipangan. Dilehon ma dohot kusinoduk nasiani gawe dipangan. Sada Musa tolu ayat 14. Dungi nina debata Jehova matuluki ala dibaeno songoni gumodang maturku tungo sian nasa panan dot sian tunasa na margumit di ladang butuam na maturdoronmu jala orbuk pangananmu saleleng di ngolum.
Sada Musa tulu ayat 15. Jala bahenokuma parbadaanmu dohot boru-borui. Rodi pinoparmu tu pinoparna. Ibana mangelisatot ulum gabe pargutomu tabbihulna. Sada Musa tolu ayat 17. Jala didokma tu si Adam. Ala ditangehoko soarani jolmam. Gabe dipangan hosian hau nahupatikoni namandok unang pangan siani hona turukuma tanoon alaho porsukma ahaponmu mangaton guguna saliling ningolu. Nang di Firdaus di Porlak Eden, rodo si bolis mangose pola pikir ni jolma na tinopay. Firdaus narodoy siyan hata aram pardes, molo di hata gorik di dok paradisios, lapatan na, inganan na macay uli, jala inganan na mabahen sonang suharibu-ribuan di bagasan na. Di Firdaus di parade di batado dua si panganon na porlu. Ima si panganon pardagingon manang kebutuhan jasmani. Lengkap dohaw na marparbue na boy panganon. Nang binatang di darat, udara dohot laut. Adong dotong di parade nang si panganon ni rohani. Manang si panganon partondion. Ima hau hanguluan, dohot hau parbinotuan na dinggan dohot narua. Di patiki di batado jolmai, na so jadi panganon na parbue ni hau parbinotuan na dinggan dohot naruai. Tarela si bolisido si Adam mangalao si patik ni debata. Alanaing pajongjongon na hasitongan na sadiri. Dilao si ma napinatikon ni Tuhani. Adam bertindak di luar kehendak Allah, jalai kon hirma hudukna, madalani hanguluanna. Sudedo tarsurat, patik dohot uhum ni debata, tarpasu-pasu do ngulu ni jolma na mangihuton lomo ni rohani debata. Alay hona uhum, jala dapotan hamaolod do, na mangihuton lomo ni rohana. Toru dohot uhum na tu si Adam upa ni pangalawsyon na songonido ng toru dohot uhum tu bangsa Israel na ruar siyan tano Misir. Di pardalanan sudedo tarsurat deba siyan namasay takas do tarsurat di sada Korintus 10 ayat sada 1:10. Di surat todo sude naniay ni bangsoy, gabi tudosan pajoran may tuhita. Di paingot Apostol Paulus doy tuhita, ninnado, tudu-tudu doy namangonay tunasida, luba-luba tuhita doy umbahen na tarsurat, ay tuhita do jumonok ajal ni Akaari, di bahasa Indonesia di dok. Semuanya ini telah menimpa mereka sebagai contoh dan dituliskan untuk menjadi peringatan bagi kita
yang hidup pada waktu di mana zaman akhir telah tiba. Sada Musa tolu ayat 22. Dunginin na debata Jehovah ma idama lunga doson sada sian hami siadam uboto na denggan doho naroa ope asa unang didungdukot tangan na mamutikon huhut sian hau hanguluan jala dipangan gabe mangulu sa liling-liling na. Sada Musa tolu ayat 23. Jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diula tano pembuatan nai. Sada Musa tolu ayat 24. Jadi dilele masih adami jala dipai pahon aka herubim tukan habit carang ni porlak edeni marpodang si dua baba marjimbur-jimbur asa dijaga dalam tu hau hanguluani. Sada Musa 4 ayat 2. Dungi makatai masih kain dohot si Abel langginai alai dung rodi hauma nasida masih kain dopak si Abel langginai jala dibunuh ibana. Sada Musa 4 ayat 10. Dungi mengisurut masih kain sian bohi ni Jehovah lau maringan tutanon lot natukan habisaran sian porlak Eden. Sada Musa 4 ayat 25. Dungi sapur masyada Musa do jolomanai jala ditubuh ma anak sada di bahan magwar nasi set. Ay nunggal sulukot di bata tuau sada tubuh na asing sika ni si Abel nabi nunu ni si Kain ninna. Sada Musa 4 ayat 26. Tubuh madohot anak ni si Set sada di bahan magwar nasi Enos. Ujui ma dipuka halap pejauh-jauh guarni Jehovah. 2 Musa 2 ayat 27. Dungi di laut nyari mate maraja ni Mesir alai sama mangguhi ma ala Israel di barengeni ulon lasida jala sahat ma anggu lasida itu jolo di bata sian per atau banane. 2 Musa 2 ayat 24 1-25. Dungi ditangi honde batama angluk nasidai jala diingot ma padanna tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob jadi ditatap de batama halak Israeli jala ditadda nasida. Mardo sajolmai dang macohot anggo holong ni rohani di bata sian siset anak ni si Adam ditubuhon ma anak dibahen magoarna si Enos dungi jauh-jauh majolmai muse tu di bata Jehovah. Holong dorohani di bata tujolmai marhite si Enos marhite haporsiaon ni si Noak marhite haporsiaon ni si Abraham si Ishak, si Jacob, si Joseph,
si Musa, si Joshua, Raja Saul, Raja Daud, Raja Salomo, sahat ro di Tikion. Tano Batak, tano hatubuatta, tano hatubuan ni akan natuatuatta, dilinggomi haholomo dope, adorang sosahat dope barita las ni rohai, tuhita halak Batak. Tarbarita do songon dia parniahapan ni aka parjamita na parjolo, naro tu tano Batak. Tapuji matuhan, ala diutus do opui Dr. Nomensen tu tano Batak, marhite haporsyaon dohot visi pelayanan ni Dr. Nomensen, ojak mah HKBP di tahun 1860. Gajang do sejarah ni Nomensen, alai tabegema sautik berupa fragmen perjupangan ni Opu Nomensen dohot halak kita Batak najolo. Amang guru, adong telegram. Nyon nih telegram. Ulu guru. Bah, telegram. Oh, Puklusa dan yang rotuan Nomensen. Digamay. Eda. Oh, lo amang guru. Nunggu memang guru. Jadi adong na pawo kutuhamu na macepor situ tu. Buat tamu majolo bilang muna. Oh, lo amang guru. Pasigok. Pahato pamu. Lo sangaron no naman sini. Dia dong muna di banay. Pahato, uson. Tukano nasa hubereng buhim. Oh, ay siya hamunakin. Ipas go hamu tahe. Ipas do guru. Sa kauma. Oh, dinggam may. Ah.
Olo dinglam may. Pas may. Jadi sumonon. Adong nakimanaron taligaram tuson. Taligaram si tuan no mensen si botar matay. Botar mo doy. Nasero marbarita na uli tuhuriat taon. Guru. Jadi ninna Roma ninna no tuani ukusada. Sanggup pasnay nama satu kinay rin namat dah. Guru. Jadi tangihok kamu majolo akahatakon. Guru. Songonon. Somalna moloro tuan pedita si botar mataon ulah derui botar matana. Saya mabusi panghanot doi. Ido. Molo di pangido hamu lianon na din. Mabusi panganon, mabuan ubat, alay perjolo marbarita nauli. Ido. Jadi tangihok kamu manahudok kono natin. Unang may lahita, unak pailahamu guru muna dihuriaw natin. 5. Jadi songonon. Somal na moloro tuani dumar berita nauli di uji dono kita hamu majaha marede manurat dah jadi hamu tong molong di dokon rohamu marsiajar ro 2 ro sada ro tolu ipalagi inak tahun dan dak selalu hamu dak totok pamuro marsiaja. Jadi molo di ujian non majaha somalna molo di baen tuani nahu bege di huriakan asin antar di surak do di papan kulisonan non lilin minna tangin. Jadi sepudini tuani mawan non patu duhonok ko masongonon gogo jahamon no dah ikon unang adong kita na mahilada, nak pailahamu apalagi guru muna teh. 5. Jadi molo di surat musay manang na aha di papan tulison molo hupati duhon doko kamu ate. Nah, jadi berek-berek kamu oti. Gitu. Alin ang unang di boto tuani. Satu mailaw, jaga molo gabi mailaw. Ang guhamu saw. Jadi ido na hudok. Unang adong nasongon na so di parwa kamu naho padokon ya teh. Guru. Jadi dengan tapi mama satu kinai nganek kursa dan yang Roma itu ani. Oh, isei masuk. Horas guru nami. Narodo tuani. Horas. Kabar hipas doamu. Olo hipas do tuan. Nunga marpungo nasida. Nunga tuan. Yang mana sida? Horas madihita sude. Horas tuan. Hipas doamu sudena. Hipas tuan. Macai mohop rohaku. Pajupang dohot hamu. Tuan. Dang mohop. Molo mohop. Si panganon, si inumon, ido na mohop. Alay molo sonari tuan las rohaku. Ido tuan. Ido guru nami. Olo tuan. Macai las rohaku. Pajupang dohot hamu sudena. Jadi hubungan do mampain las ni rohamu. Si panganon coklat. Ditadamu do coklat. Tabu. Di foto hamu do, boy do. Bagi tu guru mano di bagi ya teh. Tiup hamu. Di hari nasalpu nunga di bege hamu barita nauli taringot tu si paluai. Nunga Tuhan. Ise maitahe. Tuhan Yesus. Tuhan Yesus, Tuhan di bata. Gogo, hidup gogo halus hamu.
atong isi do si sombaota. Tuhan Yesus tikos do dang hauna balga Daw Tuhan. dang dolok-dolok Daw Tuhan. manang batang aek Daw Tuhan. atong holan Tuhan Dewata do si sombaota dang adong na asing siani ido tate Ido Tuhan. guru nami Mula Tuhan. nung nga diajari na sida majaha Oh, macam malo na sida Tuhan majaha. atong majaha majohita ate majaha moloh surat dison jaha mate Oh lo Tuhan. jaha hamu majolo Lilin. lilin guru malon na sida te Malo Tuhan malo. Malo kami Tuhan. Malo kami. ubay mamu seate Oh lo Tuhan. jaha hamu majolo Meja. tikos malo do hamu ate Ido Tuhan. Malo kami. Di bait Tuhan ni mamuse marang napigyan ay. jaha hamu majot Gugu. Galas. wasa galas Salah di. daun salah do Guru. ai makuk ido dada galas ate badu guru ai dak tikos Si pata Tuhan mapardorohani halakot Tuhan. Lao dorohana tu hauma. Mangalele akan menggugay hauma ido Tuhan. Di bait Tuhan ni masa danay. Manang na dua nay petaho. poido jaha muna Oh Tuhan. jaha macam Karosi. puasa karosi dangi bangku guru dang apa latih kos nasi date bohado Sadana Tuhan. Bojo. Modang di boto nasida. Ada ku boto be. ido ate Sadana. poido Boy Tuhan. jaha hamu majo Mamba. puasa gabe mambal ambal dangi giring ido Mambal Tuhan. Oh, ay mambal lo Tuhan. giring Tuhan. Oh, Marpangaji Tuhan ni marede may bet Tuhan ni malo hiya do halak marede. diajari guru do marende Dua jari nga di boto nomor sada do nomor
nomor 2 re. Atong diboto hamu do marnot ate. Boy tuan. Diajari guru tado? Diajari. Mana uli. Gugu di beda suarana. Oh lu guru. Jaga. Oh lu guru. Baik kamu maju. Utudu mana? Do. Re. Molo dien dehon boy? Boy tuan boy. Jo. Do. Re. Mi. Pa. So. La. Si. Do. Lihat Molo bain. Maludo kan tuan. Malu ate? Maludo rayati. Kahuriai. Molo bain sada endi bodi dehok kamu. Lapatana malo hamu ate. Tauji mamose. Ulu. Baik kamu maju. Tianda? Gogo sorana. Mi do do. Mi do do. Pare pare lala. Oh oh. Basta. Molos adong semono nol. Dang oh alai. Sip. Ate. Tauji majo mose? Ola. Ba. Mi do do. Mi do do. Pare pare lala. Sip sip. Guru. Dang si. Alai hohom. Hohom. Ate. Tauji mate mose ate. Macai dulu dia alai dang apa guru nami ajari haru ajari macai ulido akan nama rede ate macai denggado nama jaha asa malo hamu saluhuna pohama guru nami marpangajuma tuan ni saya ni ajara dunia tuan ayo kakun holang nanan mangalo dong iya mak saya mangalo selalu situ pe kamu rugi ba begitu mak jadi tuan adong do silua nami ede nanaik pasahatom nami anggiat unang madele tuan niro tuhuria nami ate idok nangi jadi dah begitu kamu nakin masa yang lupa songonon sip dinamu jadi tuan asahu ede kami jolo ede nami silua nami neneng buanong di tuan ni mulak sikurio mau lihatin di tuan unang madili tuan ni nang marsak tuan ni lau mengajari akan nadi kuriau nauli rumah mu tu jolo sa tetehon ede tak nata guru ni silua tamai tuan ngomensen Kejang. Mau tu sudah kamu. Ima. Tinggal di suarana ate. Masalah suara ni tuan ni. Anon jalak kamu gomos mono neng nau tuan ni ate. Tuan ni dono majalak kita butuh. Dibagi tuan ni mah ede namio. Si anon ma au ate. Holo tuan. Sainai sada dua tolu opat. Sainai do
Tuhan. Macailas rohaku. Mau liate madihamu, horas madihita satsudena. Selamat jalan mak di Tuhan ini. Mau liate marsiajar. Taruh kod dada, hasta bulat dah. Dada Tuhan. Tes. Tes. Tes.
bahagia kau datanglah, kau lahir di dunia, kau datanglah, kau datanglah, kau penebus dosa. Semuanya bergembira dengan kabar bahagia. Engkau datang ke dunia, kau penebus dosa, kau penebus dosa. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear shepherd's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appears and it offered his words. A thrill of hope, the very world rejoices for yonder reign, a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Holy night, the star are brightly shining. It is the night of the dear Savior birth. Long lay the world in sin and error pining, till He'll appear and the soul well is worth. The thrill of hope, the very world rejoices for yonder race, a new and glorious dawn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night
nak pemardo sajolmai anggo holong ni rohani de batadang macohot holong nalumo bidosian rimasna adong mana madok tu ibana otik do ulaning nasaut malua alainin na ibana mamadok nasida marukil mahamu asa masuk siat pitu nagogoti didok marukil mahamu nabar lapatat doi ikon berjuang dohita ikon marsitutu berusaha sian nasaroha sian nasagogo dot akal budi asa masuk hita tuhara jaun ni debata dak cukup holam merindukan kerajaan surga alai ikon sungguh-sungguh berjuang dengan usaha yang keras masuk melalui pintu yang sempit itu ihutusi ibaga-bagaho debatado marhite panuri ragna. Yesaya 2 ayat 3 dalani dihahulomon torok dope namadok betahita tanakohi madolok ni Jehovah tubagas debata ni si Jakob asa dia jarot tuhita akadalanna jala mardalani hita dia kalapangna ay marhawas sian siod dosugot akapatihi jala sia Jerusalem hata ni Jehovah. Yesaya 4 ayat 2 di arina sasadai sogot uli jalamat mulia ma tunas ni Jehovah gabe huhut uli parbue ni tanoi di akkana malua sian Israel. Yesaya 7 ayat 14 di baheni apalah Tuhan sendiri ma mangaleo sada tadda dihamu idama gabe-gabean masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama goarna Immanuel. Yesaya sia ayat 5 anunga tubuh di kita sada poso-poso dilehot tu kita sada anak pape tua barana do sugot harajaon jala bahenon nama guarna si partahi halongangan si hulu balang ni debata ama saliring ni lelengna raja ni hadameon. Yesaya sia ayat 6 baen hagagadda ni harajaon do hadameon na semaruzung di habangsa ni si David do de rajaon nai pahoton do patugun marhide-hide patik dohot hati goran olat nyondro di saliling-liling na hamuruhon ni Jehovah sebot patu pahos songoni. Mika 5 ayat 1 alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamet methu dohonian anggo tungpola jujuron itu akahutan nama ribu-ribu di Juda hape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel jala akka haroroan na sian nahinan sian akka narobi saliling-liling na. Haleluya, si
paradeisyos, inganan na macay uli jala marhasonangan, ikot tading may alani dosa. Karena dosa, manusia kehilangan kemuliaan Allah. Haholomon makukupi tanaon, di haholomon ni tok do ubal ga asini rohani de bata. Ainin na do, nunga di parato banho ahu marhitesian akka dosam. Jalanunga di lujoy ho ahu marhitesian hajatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri mangalesei akka pangalosim alaniau. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam.
dang lomoro hani di batami dahamatean ni akapardosa. Mulak manyan akaparjahati turman di kodalan na asama ngolu ibana. Nuaing begiot tama baga-baga taringot tu haroro ni si paluay. Jesaya sia ayat sada. Bangso na mardalani di bagasan hahulumun marnida sada panondang na bulun. Bisar do sada panondang biakkan na mangingani tano linggoman ni hamatea. Yesaya 35 ayat 10. Jadi mulak masugut hala akan napinaluan ni Jehovah. Jala mariaria rotu Sion. Jala halalas ni roha saliling na di atas ulu nasida. Dapotan hilas dohot las ni roha nasida. Alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi. Yesaya 60 ayat 1 sampai 2. Hehe maho marsinondang maho ay naroma panodangmu jala hamuliaw ni Jehovah besar di atasmu ay idama hahulumod dumakukubita noon jala hagulapa nakabangso alai nabitsarnema Jehovah di atasmu, jala marsinondang hamuliaon na di atasmu. Yesaya 65 rodi 17. Aidama horo manopa langit do tanoon. Jadi homa sahatu tersunggula. Jeremia 3 ayat 14. Saya mulak mahamu aka anak namar baliki ninna Jehovah. Ayaw doha raja ni munahinan. Jala alapok duhamu sahalak sian selehuta. Jala dua halak sian selemarga. Jala tugionok duhamu tusi. Jeremia 30 sada ayat 30 sada. Idama narodo akka arisogot ninna Jehovah. Pukauku mapadan naik baru tu pinopar ni si Israel, doho tu pinopar ni si Juda. Dimulanai nunga adong hatay. Jala saur di batado hatay. Jala di batado hatay.
Nunga saut bagabagay, ima hatutubo ni Jesus si paluay, iba na do debata na gabejolma, ro tu portibion lau paluahon nasa jolma siyan gonggoman ni Sibulis. Talu mahamatean, mago sorop ni Sibulis, nunga mukap jala para Yesus terbuka majakon akan na porsea.
Tu parmahan di Betlehem di dok suru-suruan ido. Unang mabiar hamu ai barita halalas ni rohagodang do hubuan tu hamuna parsaulian ni sandok bangso. Hupa botohon matu hamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak di panggagatan dang kamar panginapan dang bagas na mewa tikiro Yesus tu portibion dang adong inganan na layak ia sobarani pinahan di Betlehem. Matius 1 sada ayat 10 alu. Yanggo hatutubu ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai gabe-gabean do ibana sian inanai sian tondi porbadia. Lukas 2 ayat 7. Ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan ala suadong inganan na asing di parmianan na sida. Lukas 2 ayat 8. Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini akka parmahan na mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinondang masangar ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10. Alai didok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do huboan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoy. Lukas 2 ayat 10 sada. Ai naung tubu do di hamu sabar nginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior birth. Long lay the world in sin and error pining, till He appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder's breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear
Jongjong mahita saluhutna. Hudul Mahita Sudin.
atong songon aka parmahan namasi beta-betaan laho tu Betlehem dohot mahita marsomba tu ibana tapelehon madiri dohot rohata gabe puji-pujian tu debata nama ngalehon anakna Yesus Kristus gabe haluaota songon parangan parbanua gijang rapma muji hita tu debata mandok hasangapon madi debata di gijang dame madi tanoon dia kajolma halo moani. Asini roha Mariamu dohot dame sed di pata mata dohot anak na Tuhan Yesus Kristus tuhattai. Amin. Horas marita salutna. Selamat Advent. Selamat Natal. Holiate mak di semangat ni sudia ka ulau tadi bagasan botarion nak tua mang butar-butar buru tabun selas roha di semangat muna hadir di son kehadiran munaon mabaik kami tong dak pola tahu tabetu udan gari hamuro sianinganan terapi apalagi kami nang diamak siagian dok sudi kita napungu di son inahanna korletare inamara namanggui hudangan di bagasat tikyon edde muna ka rombongan ni profesor masai uli huilala kami mudah-mudahan mahami boi sonangan non mudak sangingan non marningot aka nauk tapatupa diompason hatan itu hatasian Matius bidu 2 12 ima songot tema nasional ima nadi dokon nadi son hujahama utuh dungi Roma tona ni debata marhiti sian ni pinasida unak pola mula betu mopat si Herodes jadi siad dalam nasing nama nasida mulak tuluat nasida jadi siad dalam nasing nama nasida mulak tuluat nasida dan karena diperingatkan dalam mimpi supaya jangan kembali kepada Herodes maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Alairo lansia dibayar di sosub tema lampatar do holong di debata tulan siai. Ang nabi noto be. Ngapatar hian yakid doa bolu lansia ngapatar holong di debata. Lampatar. Jadi ngadong be tawar menawar di lansia anggola mangatusi holong ni rohani debata di nasida. Tahun 1270 sada tubuh do sada dak danak di sait ni huta silidung
ada seorang lahir bocah yang masih beragama suku, tetapi di Tanah Batak pernah juga epidemi sporadik dan banyak yang meninggal waktu itu, termasuk orang tuanya dan kakak adiknya. Lalu yang namanya Pamasa Uhum tinggal sendiri. Harapan ni debata ibana masih pature Uhum mana ibayang guarda si Pamasa Uhum Jepang ni nomen semma. Ada nga mula yang nomen sen aslina, nomen sen Bogor ramane di sono nate. Do halak Batak nak kading nga mula be tuinganan Nabi. Ay nga baga-baga be muse. Dungi Jepang ni sinomen semma ibana gabe dirawat ma jala sahak ma ibana gabe guru sedding. Baru di sejarah, baru di jahamu sejarah nani surat ton yamata si hobbing. Adong do di surat nasida hiado nasida tong di Bogoron. Ima mata si Pamasa Uhum nong dibaya sinomen sen warna sila lamsana. Si lamsana omma tikidung mulak ibana tuhuta di surat ibana ma argado bonani pinasa. Ujuia singni otano Batak bolo dia kamarga-marga saya dehodo argado bonani pinasa. Di Natal pe saya somal do dia dehoni di tiki mulak si Joseph do si Maria lao pasuratto dirina ninna uhuma di surat argado de pora di pinasa. Nanti nataingo do pe wido rata de hojo argado di bonani pinasa ra songon na menyegarkan ingatan di hita. Adung go musik naina bisa musik. Argado bonani pinasa di akka nabisu marroha aido tonanyo putta tuhita akka pino parnado piao menuaing marjalang sabulok kisai hot doi saingo mamulak tuhuta mulak tu bonani pinasa. Musik. Argado bonani pinasa dia Dahope au nuaing marjalang dahope au nuaing marjalang sambolok kisai hotoi saingot mamulak tu pernah pindah saingot mamulak tu mulak tu bonani pinasa. Ido si ngotot tadi baga setikyon dido dison dua hal nama sarekot. Mulak manasida tuluat nasida, mereka kembali ke negerinya. Sadau-dauni halak lau marjalang mardalani bisa kunjungan ke Amerika Serikat, ke Eropa, ke Australia atau ke Yunani atau ke Cina, akhirnya dia akan rindu ke rumahnya dan kembali ke rumah. Dakku boto tiki mardala kamu isodo bagasmu isodo hutamu lau hamu tu luar negeri isom mau dang mulak beo tu Bogor daong gari tiki life wartang yang ani sel luar negeri be ido hotiak kadong ado ido tadda saya mulak do tu huta mulak tu dua nasida kembali ke negerinya jala bolo kedatangan songonai dokonna di bahasa Indonesia di son mereka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Bolo di kedatangan las doro hadisi. Ayo ngasah be tuinganan. Sejauh jalan kita merantau kemanapun kita akan kembali ke daerah kita. Mulak go hita tujuan no. Daku boto adong neng marborong ini gerejaon. Satu hari tahun naro. Asa hualo jo jamitani padditai isomma jo awdaw tonggo mulak kamon no mulak tujabu nak petabu hamon no isom mangalangi adong ibaen B2 di son di loppat aku boton do tehe tong do tebuan no mulak tu bagas karena itulah mulak tu labuan nauli
kembali ke Yerusalem yang indah. Dunia ini adalah sementara, yang di dunia ini pun kita rindukan. Tetapi rumah kamu yang sebenarnya adalah di surga yang kekal. Di surga hasonangani. Inganan naumuli, itu sido hitam mulak. Jadi mula mulak pe mereka akan kembali ke negerinya, kemulak gutu negerinya. Iko potoreon na do negerinya. Iko patureon na do jabuna iko dusiru musaiba na dangbo iba na dung jupak tu Tuhan. Songon na dokon na diturpuk tahun. Saya sudah berjumpa dengan Tuhan. Bukan berarti oh ngasonang besok Tuhan. Songon na dokon na tiki Yesus dimuliakan di atas gunung. Tabai mai so jabu-jabu. Iso mahomar sonak-sonang. Di sini oh tidak. Songon lilim munai do ama. Dung ipagala nak lilini. Ngasih dong beliliku ikalak na. Itorlau kamu tu labung yamang nababan. Daung pagalak lilin ni sudi dohamu. Allah hendak kola cukup di pagalak lilin di bagason. Simbolnya hidup kita di mana kita menjadi terang, membawa kebaikan-kebaikan, dang dipengaruhi oleh mempengaruhi. Dakya natiur boy dipengaruhi hagula pun. Sekecil-kecilnya terang dia tidak pernah terpengaruh. Anggo sira boy itu menyesuaikan diri, Allah tong menggarami, anggo terang identitas jati diri. Jadi suatu tinggal di bagason, sah masodang itu jabu. Bolo so mal songgak-songgak opung ngatu pahopura, anggon mula senon ngahona sodang ni Kristus. Mula mari bagasan halap bohon. Mula mari bagasan las ni roha. Bolo muruk somalla tu pambantuna do tu nasing. Tapature madiri tadang besai manonggahi betu pangurupi jol madotongi natinoppan ni dewata babalikot tado si pata buado bolo gabiao pembantui bolo pangurupi buado. Maka kita akan menghargai manusia seperti Tuhan menghargai setiap orang. Alanido mula dohita tu surgo hasonangani alai mardalam mahita didok dison imada baduahon. Mereka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Saya hubering do sudah di bahasa Yunanina hodos, jalan Tuhan, perjalanan, dohot allos yang lain, dohot sudah di son, adong do di son. Jedang di dokot di son, bui do tong di serlok dah nina, asa gampang. Ido di dok di son. Jupang dalan molo merdala kita, molo merdala bangsa Israel, semua kita sudah tahu. Tidak jalan lurus. Halak nama coba-coba berjalan dengan jalan cepat. Siam Mesir satu kana, dak pola berbulan-bulan, dak pola bertahun-tahun. Oleh 3 bulan do. Ido natural seda mengajar perguru au sedia dau manaisan urka siam Mesir sia Jerusalem tu Mesir tikilari Tuhan Yesus mula musene tu Nazaret. Jadi dok tidak ditemukan ini di Sherlock di Google Map. Hadak tertemu kabah manual mata bayan ni kutulong perguru malua. Sia dia liling mah HP siano satu Surabaya merlujungi mana sida ima Tuhan Yesus tikin diancam ni si Herodes. Duk siduk terpuk tahun. Tu Surabaya akhirnya song ini memberdalan jalan rodo piak mata-mata lau manakup Yesus alai kubuidu nasida hobar tu dalan ni debata song ni do nasida di son molo bangsa Israel memutar apa itu aina gampang go sabutullah benar sanom mau tat sah di kanan itu sebenarnya adalah pendidikan iman. Jadi bola dong nama satu hamuak kamang, Tuhamuak kainang. Kalau ada terjadi bagi kita, harus kita yakini itu sebagai orang beriman. Inilah kesempatan saya dididik secara iman, pendidikan iman dona marputari. Bolo mangalo-alo na sida mentok dalani. Bolo marbadai na sida gabeso perdalanani. Semakin lama, semakin sulit na sida saat di kanan. Ido mana uduk tu dalani dewata. Alai itu adalah masa-masa pendidikan ima tikin naborha nasida siam Mesir saat tu kanan alai mas saya tahu do diariani di bait debatado dirina son obun
tiang obun diariani. Di malam hari di masa dingin di gurun pasir nama sengali, Allah berdiri seperti tiang api. Tabunai nama Tuhan ini. Apa artinya? Tuhan hadir siang malam, memberikan kebutuhan, memberikan perhatian. Itu prinsipnya. Jadi mulu ngata boto prinsipnya di haporsiat tadi batana soni bolo saya marungutung do pehita jojot song bangsa Israel memang masih belum matang, masih perlu pendidikan lagi. Itu mana di so di tikion siad dalan nasing dunasida. Dang namurai ya kamanginang. Ai bolo rara naung rona sida Babel sa Persia sian pinggiran ni sungai Efrat ro si ahli bintangon, ahli nujumon, bolorona sida ka parbinoto namaloon siya ni, ngauta buat tong bolo na binoto dalan. Itu dangita bolo luar kepala dalan ni, pasoma, songok kami tu suka bumi, amat tahu dajulu mabuan, katok buhamisan Google Map. Ala buasa, may boto isam macet, siya may tamang masuk kiri, masuk tu kanan. Hatop sahat. Songonido moloon molonga rona sida san saping san Babel san area Persia rona sida lau manomba Yesus mamereng bitangi asyad dalan naima na somalima pasti gampang dan cepat. Alay daw marhite nipi nai penafsir nipi dotong nasida marhinde nipi di doktu dasida daw siad dalan nasing maha memulak patut do di dok. Di dalam dunia ada dua jalan. Jalan yang lebar ke api, itu kehancuran. Jalan yang sulit tetapi bersama Tuhan. Mana yang kau pilih? Tromet dalam mula kima. Buat dua sasat atau musia tu Babel atau Persia hami. Tu sungai Tigris asa sidung. Oh bukan. Tuhan berkata tidak. Siad dalan nasing dang namurai. Alai di sido dalan hanguluan. Allah di dalan di sinilah jalan kematian. Karena apa? Herodes sudah merancang yang jahat. Dangulu nasida hatani si Herodes. Data bu manianak kaina molodong juppa kamuan non. Tu raja naib barui. Babua tu auda. Au penaing do manobba ininna. Ido man di dok. Risi-risi hatani zolma, lamot tatani, unangi terporsea, tuna labok, diuji dulu oleh Roh Kudus yang ada dalam hati kita. Ayo tiki di Magelangau, tu situ amarga sinaga, amarujung ulo mata sinaga. Ayo na urju kape zolma sona teniku. Ayo wow, labok sopan, sudi sopakian. Unak ko porsea amang di hatain na. Hata ada sudi urju itu memang bereng mandom muse. Bayi itu tuh atin narawahku. Tang nama do gabe salah hita labok-labok makatai. Boi do labok-labok bagus lah. Tetapi labok-labok itu ditindaklanjuti do labok di roh. Unak kalabok di luar. Aitiki di paturu nau sian Salatiga tu solo ipaturu keneki ipaturu nau siat tarutung lau tu pakabaru ipaturu keneki. Turunin na. Tangison. Lau tu Jakarta du bisorin na. Turunin na. Acik do na turuni. Alai sian lau Salatiga lau tu solo pe halus de dokon. Turun masing ini tong wacit saru pada wacit na. Holan na luga na rukibat na hutai paturuton doho na Salatiga tong sama-sama paturun. Di mana di dok soni do di son si Herodes madok molo juppa kamu tu raja. Inilah iri hati. Jala dusa na parjulu ima si Kain do si Habel iri hati. Ala mangalia perpuluhan si Habel, ala mangalia tu pembangunan si Habel, ala mangalia subang si Habel. Ijalo de bata, ijakon. Ilio nak kanu dinggan ne mok ini na boleh di Bibel te. Artinya yang terbaik. Hape si Kai korwa otik-otik ranggas-ranggas ne do horo ilian, dangi jalo de bata. Suguru hana. Habedang diri nai ipature, dia bisuguru hana tu si Habel, tang bui songoniat to,
Mulo di jalo dewata sobbahon ni halak, parsobbahon ni halak, kaburjuon ni halak. Tapature matong dirita salah burju dang yak kamanginang. Aina lomor hatta mamuji-muji halak tikki mate. Na burjuan amat taon, na burjuan inat taon. Aledak tatiru ha burjuon nei. Dah mulo tado burju seseorang ini tatiru mah. Tai hutom mah. Teladan yang baik itu. Ido iri hati ni si Herodes. Ai si horor raja. Ido mana di setebi di dok. Tumagod do mardongat tu babi daripada keluarga tu si Herodes ini. Tumagod do gabi babi ni si Herodes. Ala ketika dia sangat hormat di Yahudi dan bui mangadlang babi, jadi dang hahu anggo pinahan. Anggo jolma bapakna omakna hahanggina siapa yang mau merebut kerajaan superduli si Herodes bui pamateon nai. Siapapun yang mau merampas kerajaannya, itu mendadak pola masalah ditiki di mana. Lamo matutu hatane si Herodeson, saya son hatane bigu. Alai hatane debatado di huton parroha siap purwai orang majus itu. Firman Tuhan yang memberikan diikuti. Dang nau murah merdala sia dalan nasing. Alai di haporseaon postoro. Dang nau murah mangga bekaristes sapilan sia hita hamu. Dang namura mardalan gabe sappe songonok kita bui mardala di perdalanan non tetapi di dalam iman kita berani berjalan bersama dengan Tuhan. Hidup hagugota. Kita tetap berharap kepada Tuhan. Maka perjumpaan dengan Tuhan harus membawa satu keputusan yang tepat, tegas. Sutung lupa kita konfesi. Bola dong di HKBP konfesi 2 minimal. Konfesi adalah ketika Tuhan berfirman, maka engkau, saya harus menjawab. Dungi di topa di batama langit doh tanon telusima, au porsia di bata jahuba, ido ama pergugu na suatu dosan, natu moppa langit doh tano. Itu konfesi. Paduahun mangalwa keajaran jar sesat bolorwak kapar malim, bolorwak kana asing, nasomanada debata, ikut patorangot tahatan debata. Jawab kita terhadap firman Tuhan. Ido makatai debata marhiteni pitu nasida. Jangan engkau jalan dari sana kembali, tetapi berjalanlah dari jalan yang lain. Ai disak kamatian, disadu hanguluan. Mereka merespon, mereka berkonfesi, mereka mengaku iman. Tu dewata. Idomanna. Setiap hari kita berdoa dan membaca Alkitab kamanginang. Bolo tajah bibeli. Martangiak kita, taloas debata mempengaruhi dirita. Mempengaruhi kita. Unak saya tajahai bibeli unak ko margabusin na duk tajah bibel tay unang margabus. Alay margabus kita tokin nai. Berarti dia tidak meledakkan diri kita, menghancurkan gabus na rohatai. Orang majus berjumpa dengan Yesus. Mereka berkonfesi. Mereka mengaku iman. Firman Tuhan yang bercakap-cakap dalam diri mereka, dalam mimpi mereka. Luar biasa. Jadi perjumpaan dengan Tuhan Yesus harus kita patuh dan meninggalkan perangai buruk. Dia boleh dok lempatar holong satu kedepesan luar kita nggak berbeda hitai parkiran doh tukak parkir. Ini dia dono ai patar holong nangin dar parkiri mulai jahat sat pamilison lempatar doh holong. Apa artinya ini nah? Opat orang bisa netuna sida. Apa termarsuale hita tuh satpam bah. Ini dia do lempatar. Maka kehendak Tuhan yang sudah mempengaruhi mereka, mereka genapi. Jangan biarkan perasaan dan pikiran kita diisi dengan hal-hal negatif. Tetapi biarkanlah Allah bekerja sesuai kehendak dan rencananya. Ido kamangda, inangda. Bui madoh tita naso lansia dope. Tetapi lansia, mereka yang sudah lebih lama bersama dengan Tuhan, dia harus lebih cas. Ay lamburuk pe ang go dagik parduro nalayang go parbagasan lami baruro tiap hari karena dia bersama dengan Tuhan. Ikonido dah. Memang manusia luar kami semakin buruk, tetapi batinnya kami semakin cerdas. Itu lansia. Olong rohai lempakar di rohai. Para majus taingok dorai mereka boleh istilah nino Indonesia orang kafir, orang bukan Yahudi. Itu menurut penelitian, sedia di botol nasi dan waingon naneng roda jadi Yahudi. Ima persiap perbinotoan, ilmu perbintangan, ilmu falak.
Alai dia luar biasa. Alahiado hala Israel terbuang di Babel. Hiado siak katoko Daniel. Tong go HP merberita nauli nasida. Adong do HP tong berpengaruh nasida. Tikina terbuangi. Luar biasa. Sampai mereka datang dengan ilmunya mengikuti bintang. Alai tabuna, ala naking budak profesor. Tabuna klop ni ilmui ketika dia berjumpa dengan firman Tuhan. Ada ngapa lo iboto nasida posisinya? Dia do tubuh, do mana sampai melapor tu Raja Herodes. Di manakah? Di dok bitangan huberek kami para binotoan nami. Oh, Roma Raja Herodes. Ijua kahli nang iboto. Alai di Zoma si boto surat. Malim akasitua kapaditai atur liturgi nak hupete nak liturgi idok simik karo di suratna uripong nakaningani itor nasi dehyaman yang madok kesonare naik kutubudo di huta Betlehem akurat dan jelas. Maka di dalam perkembangan ilmu jangan sampai ilmu menyombongkan diri merasa sudah lebih hebat dari Tuhan. Tetap Tuhan yang memberkati itu. Ido mana napistar nasida setibur nahibat tahu ilmu falak, tahu ilmu tafsiran. Tunggu nasida komersiajar tuh hatane dewata baru klop. Itu lau nasida jala Jepang. Jadi ikut tuntunan ni firman Tuhan dohita di parbinotoata, di kehebatata, di pengalamata. Pasti lansia sudah punya banyak pengalaman. Tong mahita dituntun hatane dewata. Ido masa dinggan taului Maria bata sah mahita Tuhan dingganon ni portibion molo adong 10 di Sodom dan Gomora yang benar-benar tunduk kepada Tuhan, maka Sodom dan Gomora tidak akan dihancurkan. Yang lu bilang kisah 10 naroi atau gue selamat kita to di parhuriauta di parnguluta hot mahita songon na dokon ni si Abraham tutuhani hasa adong terus songon nasida di tonga-tonga ni parngulut tau sigano pare. Natal era sudido boto portibio. Ido man na stand up comedy di rock. Ini tebu ko mar Natal atin na. Adong minuman-minuman kerasin na. Nakpesi kritikot teratongi. Jadi simbol-simbol dia do tabay di Natali. Ala ni hamu inna parlawaki, ala ni hamu gabi minubirra mau. Ai gabi soroti hamu di media-media. Ala tiki aido ditiki na hami hari raya namin inna. Anggo hari raya nami ketupat duk sudingu murup pami sudinna. Hamu terus romo se omak ni si parlawa ketong se dilah. Hira sudido maboto Natal. Natal songonima uju masa seorang Yesus. Roha sia purba non Yahudi. Sia nasa parbinotoan na lau marsobba tu Yesus. Ini sangat baik Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Kristus Yesus. Seluruh hidupnya, seluruh kehebatannya, seluruh karakternya datang difokuskan untuk berjumpa dengan Yesus. Waduh hita ngasa hatu sih, anang murum mahita, dak pola jumpa tu Yesus. Sudi na dong di bana, sudi para binotoan na saperona sida, naing manobar raja, naing marsoba tu Yesus. Alai dia do nasida. Ima saat do nasida boy marnatal. Dung dibuka buku nabadiai. Jala di hutto buku nabadiai. Pajupang go nasida tu Yesus. Alai bolo malo nasida sa buku nabadiai. Dangolo tunduk tu buku nabadiai. Ay buama perjupangan na tu Yesus. Tetapi mereka mau mendengar firman Tuhan dan belajar kepada firman Tuhan, dan mereka yang dianggap adalah orang kafir yang tidak mengenal Allah, tidak sebaik orang Israel, tetapi hati mereka peka. Jalau masih ngosingot hita kamanginang suatu pedita nok somal majah bibil maka tahu kata ni debata aledang romar sob batu Yesus. Ai di pato orang da sida dombang hutto simika di saddu Yesus alai dang rona sina madapoton gabi halak kafir gabi halak naso
Godang bergumul di hatani debata, kebinasi udah dapotan hatua uni lasni rohai. Maka sangat perlu kepekaan rohani yang jauh lebih baik. Orang-orang majus jadi lebih baik. Unak taripu di ngoluon nunga jonok kita tuhatan di debata tu Tuhan. HP gabena asing dapotan. Tua. Marlasni roha maita namar natalon. Jala gabe tu maks parsitutuon mengalului lapatan ni makna Natal. Ada tu makna Natal. Dikirim na tuare dua video, adok video ni sada punguan per Natal. Haru dede na si. Borak ni dia na suanggo nak ndangalok pala hubigi songo ni. Bolo dung adok ke pengisak kukonin na dede ni sida. Walai gembira ruda sida si. Aro Natalon noaing narwaku. Mula sani tobus luna sida lahiran na maracara da tido noaing. Manang gabi adong go perubahan. Dak pola buai mula dok kepeng isak kukonit terhebat to luar biasa hoswa akabawai boloninna. Dak pola masalah mula dong perubah di Natali. Dia cara hiburan. Alai bolo sarong hibur dua langsung dampak bang repot. Unang gabi perbisnis lebih tahu dan lebih hebat tentang Natal. Langsung gudak pangumuatta. Sian boneka Natalon. Tali yang majo tuak kena pugusan. Songus bantuat ta. Unang gabi na sida na berubah. Yang berjumpa dengan Yesus memberi kemenyan, memberi emas. Nang madohoti tadi sih. Pulang ke negerinya dengan jalan lain. Ada terang bagi non Yahudi. Ada terang untuk semua bangsa. Ay mulak kada sida tu negeri na pengaruhi mahutam di negerimu timur. Mulak kiasan Natalonan nodang pole sok kita sudah somma misong databo bukan kita kembali mulak mahamua mangan noda dungi paso-paso dung ditoru hitan tuwingan at tabi tetapi membawa perubahan membawa kebaikan membuat na duminggan ang godang adong doa tetes kita sudi bagak dang adok perubahan kalau masa batak ngasayang ngimiaki unang mato ada perubahan dari kita dengan jalan lain. Pulang ke negerinya dengan jalan lain. Ada terang bagi non-Yahudi, ada terang bagi kita. Maka ilmu spiritual. Dia berjumpa dengan Tuhan. Karena dia tunduk kepada firman Tuhan. Pengalaman spiritual sungguh-sungguh baik bagi mereka. Sungguh mahita di lansia di bagasa tikyon di hamuak kamangin do taminang namar Natal hita di tikyon. Pajupang mahita tu Tuhan Yesus. Unak pola tatiru si Herodisi. Nasay lomoro hana iri hati. Nasay lomoro hana latero hana gabi raja halak. Unak pola tatiru. Unak pola titiru. Kasi boto surati. Na di Bibel taon. Na maboto hatani debata. Alay dang dihanguluhon. Naing mahot. Lansia di perdalanan ng ulut taon. Argado. Surgoy. Bolo ibo na ni pinasa ni halak Kristeni. Argado banua gijangi. Alay adong do akabona ni pinasa di hita di tonga-tonga ng ulutta. Mulak mahita tusi. Alay tadda-tadda ni surgo. Hasonangan nima. Natahanguluhod di si. Di paso-paso Tuhan maka manami na namin. Nang umar liturgi, nang umarede, nang mabay fragment drama Tuhan ni ma. Wala ni nga sanga di saat ni anakku biasa una setia tuinganan. Bolo nga sanga isi hudul terus do isi hudul. Penamasa. Saya nak ni, saya dok ni nak situ ni na sa hugay. Alay dok kubereng fragment ba ko ni sakit do memang asa nikmatan. Alay bodoh, gabi luar biasa do pendengaran. Lau mabigi adong gotong hikmat na gabi tumikos pendengaran ni ala sa hubereng. Di paso-paso Tuhan mamu saluhut. Nong mabanak ka na uli na din. Nga nasorbuhi mar liturgi dope. Padak pola, jaha-jaha mo ni jabu. Umayaw liturgiku. Doko kamu no ni jabu. Padak pola, why? Asa semangat kita terus di tonga-tonga ni ulu. Mulubuhi nak kini direkam fragmen ni. Bayi kirim tu distrik, kirim tu pusat. Asa sudah menikmati. Bah, songan ni HP na Juli. Marsiajar majaha. Doho tak kanang ro. Diob maso madongan ni lansia. Ido koni nang di Jawa sana yang dangi dokon lan sionak kapahopuna sudi asa sudi libur nian ro pahopuna ro helana ro permain ro sudi sedih sana walu ko satu gijak sabutullah
pesta nilan saya halaki nama toko besar kapino parna nga gudang do sa Amerika sa Australia sa Inggris ala natal lo hamilan siya isod do sa butullah harorona inna bahiwa ma bugurudda full ala niya full ay nakikurip puro songon na macet bugur baron nikku natulan sa rusudio nikku haperaong belok manakitu kiri diba urip pulau tu son nakaningan jam tului poro ay ta dung ison bah nang laut sok kape narwaku ani salai budora aduan ican buyai tiki sondo teride sudi ropa hoppu sa desa nawalu tiki di gereja-gereja ay hubereng do si sada titik alai di bait titik tu bonang-bonang main na warga na sida adong di son adong di Afrika adong di Inggris bonang-bonang ngatu dia yang bonang-bonang di Bogor narwaku do isolan sia tu dia nang kapino parnarok tu mira nanok tu Riau adok tu luar negeri besere tok na sida manang yakok kita si patabolo adong dongkos nalo rotuson rap marnatal dan sia donon nama lansia terbesar di HKBP Bogor alang arosu di pino pernah hati akabang alet gua dua marai seorang musyak kapahuppu dohot nini nono sa wilam torop paduan di pasu-pasu Tuhan mahita dohot nama dohoti di obason nama ngaliat semangat tunda tua-tua ta nah sangat terhormati di huriat Tuhan memberkati kita bolong akol sota tapa sama tu hatta las marohatta mulakan nos yang inon jala patarma holong ni roha kana ura kiras tu ka mama masu hamu lam tu hirasna tu arena ngero akan nama nyakok kamu di pasu-pasu Tuhan ma namar tangiang tuaka lansia tu hahisaron ni pamatang do dinahana tetap bersemangat di perdalan ninggulumuna amin martangiang mahita Mulia tiri bata jauh di bagasan Kristus Yesus nung ngatul khas berita nauli Tuhan di obason pasu-pasu hami Tuhan nami dihatam. Walau disuruh hami mulak tuluat nami tuinganan nami. Siad dalan nasing, siad dalan di debata, siad dalan nomulu, siad dalan hanguluan. Tari dema di pardalanan nami satu paradiso dalan nasitongi dalan nauli. Jara-jari hami Tuhan nami mardalat di bagasan lomani roham. Naing ma pesta Natal ni lansia di obason bui makorhom semangat naik baru tu tonga-tonga di parnguluan ya manami nana dota mina pungudison tabai haporsion nami Tuhan nami malas maroha nami guk malas ni roha nami di obason patar maholong ni roha marhiti-hiti ngulu nami hata nami pabahenan nami roha nami maludung songon nagali pamatang nami asit huwai hami si roham Tuhan nami toktong ho hutiop pami dongan nami mardala di pardalanan nami parsatok kinanong pos roha nami Tuhan nami mardongat tok kota gamo kami bui marlas ni roha di obason anong dua kadongan nami namarsak naburduka di bagasa tikyo toktong Tuhan nami apuli na sida saluna nang dina nami nakpadita buru tasoit namulak di bagasa daryon tumedan lamarujung ulu natoras buru nasida si roham Tuhan nami toktong maho gabia pula-pula di nasida do di keluarga naing magabit sadatik kinalahet tong makatidakon guarmo makatidakon Jesus na hehe moloro tuhami akan namasa si songonon ibaga sa tiket Tuhan nami wingot tami dongan nami namar sahit opului dia buru purba inang nyonya pendeta silapan boru si matupang na di rumah sakit di bagasan obason masih roham Tuhan nami na makirim do na sida na yung doho niyan di acara Natal di Lansion alay dope tiki na dumingga di nasida si roham Tuhan nami doktong dongan di nasida gu malas ni rohan nasida nakpeolam mabigi silas ni rohan nami di pesta Natal Lansion si roham Tuhan nami paso-paso rumah sakit dokter dohot keluarga na martangiang tuha kisaron nasida Tuhan nami leho silas ni roha Tuhan nami di tonga-tonga di paranguduan nasida dongani kami Tuhan nami puluh mulakan nosya ninganan non satu bagas nami tuinganan nami di bagasan las ni roha akaya nakko pahupu ela permain do sudi keluarga besar nami Tuhan nami tonggong-gom nasida di gonggoman nasin roham Tuhan nami pasu-pasu mahami di tikyo Tuhan nami wala di bagasan kuarni Kristus Yesus bertanya kami Tuhan depanmu amin. Tapasaha mapiliatta laos mared dehita.
datangnya koma piliata. Ali di batama namin na di banwa gijang, horo harorowan ni saluhu, sileho-leho na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tayo masa nalilihom ito, hami pilihan namin ito ho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolo. Pasu-pasu may jalan ramote, sa parahasya kami pilihan o pati buluh na rajaw mo dito ang atongan ni Huriam do di Portibio. Buhay maroha namin marhiti-hiti tordim. Asalam utadahami gudang ni sileho ito hami. Asalam gir-gir kami madok mauli ati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martangyang mahita di tangyang aliyama nami. Aliyama nami na di banwa gijang. Say pinurubadia maguarm. Say ro maharajaw. Say sao malo maniroham di banatongon songon na di banwa gijang. Leho matuhami sa reon hanguluwa siya pari. Si samadu sa nami songo panisa nami. Idu sa ninungan na mardo sa Tuhan. Unak kami tugiyo ito pangujunan. Palua mahami siya pangako. Ay hurona po na harajaw. Do tagugu rode sang asin rohan di Tuhan Yesus Kristus holong rohan di bata mata do parsauran itu di probadia ma madongani hamung salhut na amin. Jongjong dope hita te dehon nomor 45 ipu dini jamitai o 46 jamita nomor 45 hatwa dolas niro hatabo doro raya de mulubui ta tiup tangan ni dongat ta bulubui anom marheniteser pemuse hatwa ondo 45 nomor 45 ya di atas khotbah jamita musik ta tiup tangan ni dongat ta heniteser hupen nom musik Atua ondolas di rohado Atu tubuh di Yesus Alus Gogo Las be marohatai Daus Kagogo las marohatai Atwa dolas ni roha tu dukun itu hatai Atu las ni roha Atu turi Yesus Dobudo hita tu riba tata Dobudo hita Las be marohatai Dobudo hita turi batata Las be marohatai Ramadok selamat Natal hita tulu hali Selamat Natal, selamat Natal, selamat Natal. Minasa matu panitia.
Natal. Boleh duduk kembali. Boleh duduk kembali. Ya, kita akan lanjutkan acaranya. Selamat Advent, selamat Natal Inang. Amang, Inang, selamat Natal, selamat Advent. Silakan duduk kembali, kita akan lanjutkan acara kita. Ya. Jangan pulang dulu, kita punya konsumsi. Kita ada konsumsi nasi kotak. Ya, Inang, mari duduk kembali. Iya, silakan duduk dulu. Kita akan bernyanyi satu lagu, silakan. Yana. Jemaat yang terkasih, kita akan lanjutkan. Namun sebelumnya kita akan bernyanyi. Ya, Amang Pasar Ibu, boleh dong kita nyanyi Oh Holy Night bareng. Ayo. Pakai gitar dan piano. Oke, Yan. Boleh duduk dulu. Abang Inang sekalian, pada sore hari ini silakan duduk dulu. Boleh duduk dulu. The stars are brightly shining. It is the night of Silakan duduk. Silakan duduk dulu. Ya, oke. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. Oke, silakan duduk. Ya. A trail of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Oke, stop. Baik, Amang Inang sekalian, kita akan melanjutkan acara ini karena kita sudah semakin larut. Terima kasih untuk Amang Inang yang sudah hadir pada Hari Raya Advent Natal Lansia. Oke, Amang Inang logo Lansia, yaitu sehat, semangat, dan berguna. Oke, logo Lansia, 1, 2, 3, sehat, semangat, berguna. Ulangi lagi, ada door prize-nya ya. Logo Lansia. Hei, Punguan Ina, coba duduk dong. Shh. Punguan Ina, coba duduk dong. Shh. Ina, Punguan Ina, tolong memberikan contoh yang baik. Silakan duduk dong. Ya, Punguan Ina, silakan duduk dong, memberi contoh. Ya ampun. Ina, tolong dong teman-temannya suruh duduk dulu. Ya, oke. Pertama kita akan dengarkan sambutan dari ketua. Kita akan dengarkan sambutan dari Ketua Punguan Lansia kepada Amang Situa Desi Homing. Kami persilahkan. Kepada Amang Situa Desi Homing kami persilahkan. Baik, Amang silakan. Lanjut aja, Amang.
Shalom. Horas maadihita saluhutna. Selamat Natal, selamat Advent. Lansia tetap sehat, sempurna, dan tetap berguna. Nahu haholongi hami, amang pendeta, nahu haholongi hami, parhalado ni Huriata, nahu haholongi hami, lansia ni Huriata, nahu haholongi hami, saluhukna naro di bagasat tikyon. Parjolo mahita pasahaton gudang mauliate tutuhata perdenggan basai alani asi do dengan ni basana do boy hita patupahon pesta Natal di Bagasan Sadarion marhition ma hupasatami gudang mauliate tu amanami pendeta, inang pendeta, nani uluhon ni amang pendeta anababan MTH, songoni nang tu Dewan Koinonia, nang tu sude hamu amanami inanami parhalado ni huriat taon. Marhite kerjasama yang baik, gabeboy mardalan ulaud di Bagasan Sadarion. Jalan marhitiodo pasaton nami, gudang mauliate, tu amanami na nami donator. Naparjolo, tu amang insinyur AM Panjaitan Boruna 70. Tu amang inang kelompok Maranti, tu amang B Simajuntak, inang Neti Boru Haryanja yang selalu setia mengurupi punguan lansia ni Huriata. Nak kita pe saluhuna na sepola boy hugora rihami sada-sada. Marhition totong ma hupasatami gudang mauliate. Mauliate do nang pasahaton nami tu akakorkor naung patupahon ede puji-pujian di ulota di Bagasan Tikyon. Naparjolo hupasahatami mauliate tu vokal grup de senior amata Profesor Bonar Pasaribu amang Profesor Polung Siagian songoninang amang Profesor Sitorus marhite haroromunap pasahaton ede puji-pujian tutuhata amang gabe tabba martaba-tabba lasni rohanami. Jadi apalagi mololam dohot tamu aktif di punguan lansion imalas ni rohanami amang tuzuluan narion jala Arab do rohanami disi muliate dolang pasahaton nami tukor ina ana tukor ina, tukor lansia, songoni lang tupokal grup lansia ama, nang pe songoni nang tu kor kemende, mulai ate madihamu, dia ka ede puji-pujian nang ditaria sukamuna, nang gia mamarhitei, lamar sangat ma tuhata perdenggan basai. Di Bagasan Tikyope godang do pasaton nami tu punguan narawastu ope punguan naraston
selalu do aktif. Asaladong ma kegiatan ni puguan lansia, selalu do nasida parjolo manukun. Ahado silau nami amang, ahado silau nami inang ni nasida. Jadi sangat luar biasa. Salinai hupasatami gudang tupunguan narwastu ni huriata. Anggia mahita saluhu na boy lo bisa kami gabelansia tujuluan ni arion. Marhitiope hupasatami godang mauliate tu organis pemandu lagu multimedia keamanan sudah matahe naso palaboy hugo hari hami marsada-sada atas sudah pangurupion doho bantuan muna gabeboy tupa mardalan ulau doho denggan di bagasan sadarion marsangak ma tuhata perdenggan basai di bagasan tikiope dohonon nami do mauliate tuaka perwakilan namar liturgi narosya sektor-sektor mauliate madihamu amang mauliate madihamu inang jala Arab do rohame terlumobi maca cara khusus namar liturgi di bagasan sadarion asa parsidoho ma aktif di punguan lansia ni huriat tahun asalam marsangap tuhata marhite punguan lansia ima pangedoa dok elek-elek tuhamuna saluhuna nakita pena pungudison jadi amanginang Arab dorhanami molo mulai sadarion dungsai natalon kegiatan di lansia sesuai dengan program huria sementara non aktif majo alai di bulan Februari patupota do bona tahun alani saluhu nahitanda hadir di so terlebo bibir namar liturgi iko kadir mahamu amang jalangahu patu pahami di so daftar hadir daftar anggota baru Arab dorohanami asa sudue hitam mangisi jala adong data di hami imam marhite nomor HP mu na boy hubungan nami jadi salinahu pasatami tuhita saluna kadamang dainang nanya holongan songoniman nangakay anak kon nami pe upasatami godang mauliate molodong nahurang lobi dia kapajalon nami marhition hami mangidu maaf tuhat tama nama masu-masu tuhat tama nama jaga hita saluhu na songonima na buhe upasatami mauliate horas. Oke, terima kasih sambutan Ketua Penguat Lansia. Baik, segala puji dan syukur bagi Tuhan Yesus kita. Kalau pada sore hari ini dari tadi siang Amang Inang sudah begitu nyaman. Salut kami. Tepuk tangan dulu untuk lansia yang sudah setia dan di luar dugaan dengan tertib dan baik sekali. Tadi sengaja kita videokan tadi ketika kur itu membutuhkan waktu, tenaga dan pikiran dan lansia bisa melakukannya dengan baik. Puji Tuhan. Tepuk tangan kembali untuk lansia. Sehat, lansia sehat. Lansia semangat, lansia kurang semangat. Ya, ini ya slogannya ya. Slogan lansia. Yeay, tepuk tangan. Mantap sekali. Baik, sekarang kita akan dengarkan sambutan dari wakil dari Dewan Koinonia yang akan disampaikan oleh yang sudah lansia mungkin berapa puluh tahun kemudian. Kepada Amang Situa Hutajulu kami persilakan. Ini lansia nanti untuk berapa dekade kemudian. Masih jauh. Shalom. Horas manihita salhutna. Moleate maritu hatta, boy lasrohata. Merayahon Natal nih lansia, puji Tuhan. Jadi kami calon lansia 20 tahun nenek salpuinang. Puji Tuhan, moleate mah hudok kami atas nama Dewan Koinonia. Tu pengurus lansia. Sudah anggota lansia na tua-tua nami. Boy Hamidison,
kubere kami marlas ni roha hita saluhurna di perayaan Natal ni lansia mulai ate di dok rohanami tu sude panitia naloja mangulahon boy patupahon perayaan Natal lansia sadarion songon ni dok ketua nakining bapangiduan siya kami dewan koinonia asa tambah nama sidohot aktif aka lansia na sektor-sektor nomor liturgi sinakining boy ma dohot aktif di kegiatan lansia di tahun nanengro salinai dohon nami anggiat ma di perayaan lansia Natal lansia sadarion di dongani Tuhan kita di leon kesehatan boy hitam marlas ni roha sehat-sehat kita gajang umurta butima mulai tema hita saluhurna Horas. Terima kasih Amang. 20 tahun lagi ya Amang ya, lansia. Terima kasih loh untuk Amang butar-butar, inang baru tambun, sehat ya Inang ya, tambah sehat ya. Puji Tuhan ya, kuat ya, masih kuat ya. Kita bersama-sama di sini ya. Iya, puji Tuhan juga untuk Amang Siagian. Kuat ya, tambah sehat, tambah semangat. Baik, kita akan dengarkan juga sambutan arahan dari Amang Uluan kita, Amang Pendeta Resort kita, Amang Pendeta Nababan. Kami persilakan. Horas ma dihita saluna. Shalom. Lansia saranai lansia kreatif. Lansia, tepuk tangan kita untuk lansia semua. Sangat luar biasa lansia on. Anggo bayang aku nak kadeng paling ko rasa jomi narohakan orang napa jojor hodok. Ternyata tidak. Ada sekolah di dunia pendidikan HP profesor haka de tua-tua. Ai marede penakaninga berkamu juga ya nih jokan na marede margitar maroket suara tulu suara sada suara dua pitur dua muse edde baca lu biar tuh halakuan naruh aku jadi mulai hati madia mubate butang juta salu nakamang dotamu akainang nak songoni nakaningan no mention horos madia mohop roh aku sedih ya memang cocok go cocok go harugari halak barat sino mensen alena kaningan tarharu pinat dotong inang horas madihamu mohop dorohaku nak songoni harugari kaningan kor lansia liturgi nak songoni semangat ni akada tua-tua naro ber kamu june do inang opudapik boru doli rotu soneng holan namar Natal lensiona sangat luar biasa amak siagian tong dope parduke iti jadi oga bisa ada jamitan nama ngulumon nakaning sebelum tu sonau mar telepon do pimpinan ni majalah digital Kairos puna ni KBP distrik Walu DKI Jakarta Padita Dr. Franky Napitupulu lelengi banyak nomor telepon di dok bang mula dong akak kegiatan bain wapen not tu majalah tak tu TV tenakan jadi aku mi tahu anok ku pangido tu calon situa Ari Manurung ya foto-fotonya akan saya kirim nanti ke Kairos akan dibikin nanti di majalah Kairos naung adong 80.000 orang pembaca beko kamu mah punani HKBP asa ditada nama jahai ditada HKBP lansia Bogor kreatif amin amin tepuk tangan kita tuh lansia Bogor debat celas situ tuh roha dakolan napa jojor honi tabalas rohaku hola roh nakanik tuson ayak kasediro no aing no tua nami merpeci narohaku nakaningakan HP akalan sia do roh nakaning amakuta julu amang edang adok koro peci di amangi saya daina madok kutuau upang hidup yang nomo larong ni kutahekan tapi inilah tanda tua nate lembah tua merpeci nakaninga sangat luar biasa pamularong gope
seranai dia aledak pola doh di Padita Yantiak ya contoh ilok kamu do Padita Rebecca dang merpet cino ni na duai kami na dua do Bang Samuel jadi mau lihat makamang da do tamu kainang di perayaan Advent Natal Muna di Tikion Omma lansiai terus marede terus marpadojorhon terus semangat terus berkarya ido mena hutabai nakaningan dakola tolu be motoni lansia saranai nakaningan lansia kreatif sapar jolo joda lansia sanai lansia kreatif lansia ido kreatif upamen no gabarai upabuapen no tamak pareses anggo lansia nami sangat luar biasa do sangat luar biasa. Di adong nia perlombaan vokal trio baburu pehita monang. Agitari nak kaningan sa kunci a. Ayat itu amar gitar narako nak kanikan. Kunci ne aja ka profesor ro. Bah, ay cako masuk. Hupikir nang malu amar gitar. Habi arong gope malu asana nak kaningan. Nak kani so parwa da so amar gitar nak kaniku bereng. Bamak profesor siagian. Ay malu do hamangok ka pedakolan na mengurus HKBP ulannya baru udahku profesor nak kalau nama ngajari HPO baru tulakan si pasaribu jadi sangat luar biasa do sudah nahamu la alai terlumobi make tuata teh sangat luar biasa do ketua lansion alani khusus do tamar topak do tulak koba ketua lansion itu dah berarti gudang mate do disudiaka pembawa acara narator rei penakaningan mantap boleh duon akan naratoronake aka si cantik ria aka lansia nami bagak suarai nak kaningat tegas jala macai arogari hona acai hona jala itu dukungan luma bisa kami aka geleng muat eda kamang tamu kenang lansia niuriata tang yang ngami mak saya sehat-sehat tamu gajang umur jala tahun depan HKBP pelayanan orientasi pelayanan profesionalisme begitu dah jina pina tuduh mulai nak kaningan om mahami na profesional do ido kan maret DP profesional baru penak kaningan na terakhir rei maret de merdale secara dakolan artis HP boy merdale sepudi maret de lan siape boy no maret de sepudi nak kaningan rotu jolo atong mahita tepuk tangan iko sapelo jam ita tepuk tangan sampai male profesional liturgi dei penak kaningan tonggo profesional do takkan asing ngai Yimei tahun depan tahun orientasi pelayanan HKBP profesional tepat tuduh homei tu tahun naro jala ima kamangate do tamu kenang los dohok dau manugi hok kamu naso masuk tu punguan lansion masuk mahamu na tabuat do di punguan lansia sia parrohahon naso lansia do piao olo dau lansia lenang ipaluas samu unang masuk padita posoro pe padita ini nadu tiba ramukekan jihamu ate na pasosor nakaningat tabudu lansion saya ma maksima juta nakaning rodo hida maksima juta ati amang dang doh pasosor nale subangan na rodo kan arung ko subangan na puji Tuhan na maksima juta molosi ata maksima juta kotong do pe torus senam nai jadi kreatif gudang do kreatif di lansion upikir 500 tahun naro lansia tetap semangat dan isom madapo tao songon nopo sosiak kamu ternyata usia tidak menentukan kreativitas kita tetapi adalah semangat kita di dalam iman amin hapor siauni do hape mapai kita semangat terus la rori satu nama dua pe satu nama kareta sorong pe songon do puda pitone terus roh tu gereja memuji Tuhan ni pokoknya saleleng marhosa kita puji Tuhan haleluya amin lansia kreatif oke songoni mah sak kami sian padita do manang siap perhalado hata kesan dan pesan tuamu jala sarina nak kaningan amar jajau iko pamaskoko do perayaan Advent Natal Munaon tu majalah majalah digital Kairos punani HKBP di ali distrik Walu Kalimantan asa lam mangerbang aka baritata lumobilansia gabe semangat menjadi sukacita bagi orang lain amin horas madi hita saluna salom
Woi, Salom. Tambah semangat dengan Amang Pendeta. Bukan main ya, tambah lagi satu kreatif. Wah, Inang kelihatan lebih muda. Tambah sehat ya Inang ya. Amang juga ya Amang ya. Sehat kita semuanya ya. Weh, mantap. Weh, mantap. Iya, oke. Punguan lansia ini adalah punguan yang penuh dengan orang-orang yang hebat. Tadi seperti Amang Pendeta sampaikan. Dari belakang, naposo kita, keren nggak? Amang ini dari belakang dengan peci yang keren. Aku pikir tadi topi apaan ya? Dari belakang bernyanyi. Ingat naposo ya Amang ya? Langsung ya. Ingat naposo ya? Lagi zaman dahulu ya, bukan main. Baik, tadi Amang Pendeta perlu 2 ya Amang? Kalau ada peci ya? Iya, keren bener pecinya ya. Semangat bukan main. Baik, kita ada tanda kasih bukan main lansia kita ini. Semakin lansia bukan semakin merana. Masuklah ke punguan lansia, kami akan masuk punguan lansia. Mantap ya. Baik, di sini ada tanda kasih dari punguan lansia. Bukan main kan, dikira lansia nggak punya tanda kasih. Ada tanda kasih dari lansia yang akan disampaikan kepada pertama. Boleh digeser nggak ya ini? Oh bisa. Ya, pertama tanda kasih disampaikan untuk Amang Pendeta Anwar Nababan. Kami persilakan juga untuk Amang Pendeta Samuel Simanjuntak. Kemudian Inang Pendeta Yanti Boru Sitohang. Dan mungkin karena Inang Pendeta Rebeka sedang pulang ke Medan ya, karena berduka ibundanya meninggal dunia, kita turut berbela-sungkawa. Dan selanjutnya untuk pelatih kor kita, Inang Pendeta Hutapea Boru Pasaribu. Ada tanda kasih dari punguan lansia. Cantik-cantik warna hijau. Mari disampaikan. Langsung aja sekalian. Juga sudah. Ya, Inang Pendeta. Ya, selanjutnya dari multimedia diwakili oleh Amang DRP Sianturi. Terima kasih loh Amang Sianturi. Where are you? Oh, ada di belakang. Abang Sianturi. Iya. Kemudian yang mewakili sekretariat diwakili oleh Monita dan Koster diwakili oleh Judy. Kemudian Satpam diwakili oleh Amang Silitonga. Oke, kepada Monita, kemudian Amang Silitonga Satpam kita ada tanda kasih dari punguan lansia. Silakan Inang sampaikan. Koster sudah dipanggil Judika. Iya, Koster. Yudi lagi keluar. Baik, diwakili. Silakan. Wahyu di sini diwakili oleh Yudi. Wahyu, apakah ada di sini? Baik, Inang, silakan dibagikan aja. Oke. Inang Pendeta Sitohang. Oke, Inang Pendeta Sitohang katanya ada di ruangan ini. Inang Pendeta, boleh maju ke depan? Ya. Baik, silakan Inang berdiri. Kita sampaikan kepada yang sudah diwakili. Tidak ada ya? Inang Hutajulu, Inang Lestari mewakili sekretariat katanya. Karena Monita tidak terlihat. Ya, silakan. Kepada Ketua Punguan Lansia, silakan menyerahkan. Silakan agak maju. Juru foto mana ya? Juru foto, Ina, saya minta tolong Punguan Ina fotoin kami dulu. Punguan Ina. Ya. Oke, ada juga tanda kasih kepada si Palas Roha yang disampaikan kepada wakil dari Nina nama Balu. Siapa? Nyonya Sihombing baru Tambunan. Iya.
Juru foto, juru foto. Amang yang sudah dapat boleh dah diangkat sedikit, betapa cantiknya nih kado nih. Aduh, kadonya cantik sekali, bagus sekali. Terima kasih ya Penguan Lansia, bukan main. Itulah moto lansia itu tepat sekali. Lansia sehat, lansia semangat, lansia berguna, dan lansia kreatif. Lihatlah kreativitas mereka cantik sekali, bukan main ya Amang ya. Oke, juru foto Ito Beni sebentar masih minta juru foto Amang di sini. Kita nanti foto bersama untuk yang menerima dan panitianya sekalian di foto bersama. Boleh Amang berdiri di samping? Oke, terima kasih Inang Pendeta Yanti. Silakan Amang, berdiri sini Amang. Kita akan foto bersama-sama ya. Ya. Ini bapaknya Beni ya? Bapaknya Beni ya ini ya? Oke. Iya, silakan Inang berdiri di sana, silakan difoto. Ya, silakan. Oke. Senyum. Silakan kadonya dipajang. Aduh, cantik sekali nih kadonya nih. Hadiahnya bungkusnya manis sekali. Satu dua, boleh dibuka sebentar masker, boleh lah sebentar. Kacang bun, cheese. Kacang bun, cheese. Baik, terima kasih. Silakan kembali ke tempat. Terima kasih lansia yang sudah memberikan tanda kasih. Dan sekarang mari kita dengarkan satu persembahan lagu dari trio The Seniors dengan lagu One Day at the Time. Amang Inang jangan dulu pulang, boleh ditutup nggak pintunya? Konsumsi nanti dulu dibagikannya ya, supaya tertib. Jangan dibuka dulu ya karena kita belum buka doa. Coba duduk dulu. Ya, baik silakan Amang. Oh, diralat bukan The Senior berarti ya. Amang Profesor Bonardo Pasaribu. Dulu kita sering nyanyi ya Amang ya. Oke. Amang. Boleh sebentar ya, boleh sebentar. Amang Inang, konsumsi jangan dulu dibagi. Apakah sudah dibagi? Sudah. Kalau begitu, Amang boleh ya, Amang Pasaribu. Kita akan buka di dalam doa dulu yang akan disampaikan oleh Inang Pendeta Yanti Boru Sitohang untuk memimpin doa makan. Kita akan berdoa dulu, jangan dulu pulang, sedikit lagi. Ya. Jadi asa marsi panganuk kita tapasada marohata martangi yang mahita. Mulai teh pasatur hanami teu pamutuhan. Upah kilalau kami do pangiring-iring di tanganmu, padongan yomu di partikianon. Toktong di bagasalas ni rohami di so. Makalason parningotan ni ari hatutu bumi. Imanani rayahon ni Penguan Lansia nih Huriam HKBP Bogor.
Anggia Tuhan, GBP nami media dupam, ben sangap di kuarmu. Tuhan dibaga setikion, naing marsi panganu kami. Jalan nunga rade, di tangan nami be si panganu ni. Pasu-pasu mai, gabi gugo, do hahi pason mai Tuhan. Jala, ho mana toktong, madongani lakkan nami ngulu nami. Mulo sidung tong ulon nami di bagas setikion di namulak kami. Asa iring-iring matong lakkan nami. Di bagasan Kristus Yesus, jalma pangiduan nami. Amin. Paras Madita. Baik, selamat menikmati dan mari kita dengarkan. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I had to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. I'm only human, I'm just a man. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember, when you walk among men? Well, Jesus, you know, if you look below, it's worse now than then. Cheating and stealing, violence and crime. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way. One day at a time. Terima kasih. Inang di sini, biar kelihatan. Nah, oke, sama Bapak. Aman dulu mau dipoto. Kelihatan dia.